Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. APHLC aparty klembangphu Kong Rongpi APHLC NGO aparty along kachingbedun pen alamthe. Pini Arkoi niphai 25 ningkan 2025 arni APHLC aparty along mo senior klembangphu Kong Rongpi APHLC NGO along chingbedunsi APHLC abarim atum aphan ison pen ison alamthe enponsi aning arlo kamathapon an alam pherangke athengno rat aphan kachethanpon alamthe. Akehai Kong Rongpi mo senior leader APHLC asong keklemdun abangphu kopi koson pen lone alangli APHLC abarim along che-o tekangsi APHLC NGO alongsi chingbedunsi aning arlo angton pen kachethanpon alamthe APHLC J.I. Kathar alongsi keklemdun chenglo. Seta APHLC J.I. Kathar kejapon along kedodun ning kangsamse alamthe kachethanpon ke government registration kavedet APHLC pen apotsi neli APHLC NGO atum pen ke registration asai keklemtang alo dokok apotsi James Hanse kacharipon APHLC NGO helo ahok hemprek kehangji atumlo. Lasi neli registration kave APHLC along kedodun ning chepangsam thekthedet pen apotsi registration kelongtang APHLC NGO James Hanse alongsi chingbedun nangkoklo. Atheke election kedopon abatai tin symbol kelarpon nangvoi lake ning ingsam un-e. Pi apot ma pulote lake registration keklem thekthedet apot. Lasi isi aparty lo pule chipulo pulote government registration asai klemvek nangji. Lasi J.I. Kathar kejapon APHLC ke registration avelang. La apotsi ning kedokde pusi lamthe chepaklangpon. Lapen J.I. Kathar kejapon APHLC atum government registration asai keklemponji amen pen rat atangka kapanahok lapen inut banghini atum registration asai keklem-iji pu amen pen ko-an lone rat aphan tangka kangsok pen registration klemdampo pupo tangka chodet lapen registration dam ahut neliphan ta J.I. Kathar APHLC President ta Delhi registration dam nangli dun nangji pupo inut banghini atum dam chonghujui titi. Lasi neliphan nangpon haihe latum. Neliphan nangpon lote alanglitum keklem akam an ahokpet kalidet apotsi rat aphan nangthandetpo pu kaphere ajoine nangpon haihe. Lasi J.I. Kathar APHLC atum ke registration klem thekthelo apotsi APHLC NGO registration kelongtang James Hanse alongsi chingbedunvetpo pusi pherangke athengno pen aning aklong alam rat aphan kachethanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Labang ke joike lapen ke sidha sidhi alam. Lake akimi APHLC lapen aban APHLC pu alam ke dak ke bostu akeplak dam ke ave ke ave. Dei, hau alam ke. APHLC pu ke isi ave. Non akehai J.I. Kathar kedamtang japon bok. Haladak si neli ta dolo. APHLC angbong abarim nai ke neli helo. Akehai J.I. Kathar pen ke 2011 pensi itum dorap petlo, chorap petlo, klem rap petlo. Ke-ongdung APHLC atum abang ke ison ave alam si chini, neli bangso ni alam chini. Ke-ongdung APHLC atum pu non J.I. Kathar along kedodun bom nelitum aphrang kedamtang dodun rap pet atum ke ison ave alam si chini chot, athak alam si chini chot. Bonsitame neli abang lichet, neli abang ke arlo alam ta chini. Lalo, lapusi keklem kedam kadokave a-practical pen neli langdam-etlo. Itum, nelitum kedamtang akehai J.I. Kathar pen jitu kachingvai keklem nangpu, halabangso abang kalidet non abang cheprek dak. Pulo pulo tangte neli methang chinidetlo je ke-ongdung Karbi Anglong arat keduk kelak arat aphan dei, hemprek amen pen ning kepathe, hemprek amen pen rat aphan apran pachipidet anta kisuman dolo. La-an angdeng si vanlo. Sita nelitum kachini, banghini bathom chini abang ke rat atum aphan itum kapamanghu akam klemtanglo. Lapen thu labangso abang ke mo nelitum aphan pap thepikji. Non rat aphan ke ahokpet alam abang ke hemprek ke hangpipe. Dei, ahok alam lake. Hemprek ke hangpipe. Ta hemprek amen pen rat aphan ponbomlo, ponbomlo, ponbomlo. Keduk kelak, thenglang kachojor atum aphan, han kachojor atum aphan, theng chojor cho atum aphan tame hemprek amen pen nelitum atum aphan aning parongsi pu abang ilitum tangka poisa rungponlo. Kedamtang alam si thanlo hedei. Lapulo. Sitame neli non jongjung kemathalo, lake pap doji. Lake rat mo keduk kelak arat, Karbi la, solangdo arat, labangso aning kethe ahormu netum je peheno pidaklo, lapen chongthuidaklo pulo tangte, rat ahirjuno daksi vangpo. Pulo tangte, neli ke inut chinidet abang. Pe kadokave aphan neli hanghe je neli aphan langdun pu hanghe. Halatum ta chinilo pulo tangte, neli hangjoklotpo. Lasi, phurkimo langno langdunde danai neli ke. Lasi labangso aphrang aphrang neli rat aphan thanlo, rat atum nangtum kroiji kroinon, kroikre kroikredenon, sitame la-an pu kachekrong APHLC atum ke nohok ta pali thekthe. Lam pusi neli ke chini-etsi, neli charsam desi, neli ke vangjuilo. Nanglitum ta chohong lang pute chohong tame. Ta alanglitum ta isi business asonsi keklem apot, halaso business neli phai dun tungte. Pepe klem nang. Dalo jo, alam abang ke. Jasemet abang nangtum la registration aphan tangka kerung lahai. Acha. Kadokave alam do pusi pulo si ko-an ansi kerunglo, koson sonsi klemlo. Lapen ke soni alam dolang. Neli pini nanglitum nangkarju pusi nangkathakji aphan ning hangpon chonat. Neli social media along vangvepin lang. Lapen damde, lapen komatne business neli phai dun tungte. Athe lake business pinak mati di. Alam ke lalo. Registration lake aban APHLC pu nangkachekrong atum ke registration kurire lake. Itum arlo alam le lake. Lake kurirelo lake. Kunu podi ta kurirelo. Pilo pulo tangte. Kurilo pulo tangte. Registration kurilo pulo tangte. Party ajakong dokokji. Lasi isi abang pudamdetlo nang. Mo kenangsot do pulo ta ako neli paklang thuji alam ke lalo. Ahokpet aban APHLC abang ke Hemprek kehang asong aphan kepathim thamdunji. Halabangso contract si ke-et. Ahokpet abang ke. Rat atum pini Karbi Anglong arat neliphan keme nangpunon, heno nangpunon. Ta aban APHLC pu kachekrong ke Hemprek kehang Autonomous State kehang along kapasiksak dunji aphansi labang ke athika cho-et. Dei, lake ahok alam lake sidha si thandaklo. Ako neliphan lake le nanghong thunon, ningkan hini aphi neliphan, pini neli kaningje alam itum chiniji. Aban APHLC pu kachekrong atum ke MLA ta chepahai he, MP ta chepahai he, council election chepahai he. Athika masi lapu helo. Lake, sidha sidhi alam lo dei lake. Lam pusi, te labangso kachepahai dei pulote kopulo abidi ke. Pulo tangte, itum registration kuri pipe dana. Lalo pulo tangte, aphongtin election si rat atum manghupo ke. Lasi lake, komatne BJP a-party le registration pakuri longledet lapu kali. Komatne Congress a-party le registration pakuri longledet lapu kali. Itum methang si kuri pipedet. Je, abatai tin election rat atum pamanghu nang. Lake, ili si ahubida pi. Badu mata koi nangne lake. Lapen thu, J.I. Kathar aphan neli an kaheno dam pu ingtungte. Alangliphan hijack det. Bangphli atum hijack det laphan. Registration amen pen dam dampilo. J.I. Kathar sir abang ke toilo. Halabangso ahut tipni registration kedamji ahut neliphan ta nang select ponlo. Rongpi asong nangli duntu pusi akahai J.I. Kathar pulo. Neli ta ning aronglo, dunpo. Sitame jitia registration kedamji pu ahut pulo tangte neliphan nangponpe. Pilo pulo tangte tangka ave, poisa ave, nangli methang bhara chipi unji ma. Are bhara ke neli dolo ke. Neli Delhi kedamji aphan eko-anlo. 2500 bak flight ticket bak neli dole. Neli nyoba di manage po ke mati neli ta di. Sitame KJC apor neliphan nangponpe dei. Lalo pulote haladak ahokpet a Delhi kedam kali. Ahokpet a registration aphan kedam kali. Neli le dunlo pulo tangte mo dak neli ke rat aphan nangthandetpo ke di. Lam pusi Kong Rongpi akehai ke chonghu thekthe lapen laphan anghut di pun-e. Nangthandetpo lake. Pu kaphere pensi first time nangponpedetlo. Si nangponpedet ma second time abang ke neli ning cheklo. Non second time kedamji abang ke komantulo sir. Ta pulo, chu kedamtang October 12, 12 tarik si damji aphanlo. Dei, chu kedamtang Durga Puja aphrang, 12 tarik si damji aphan chingvailo. Lasi neli ning chek pada yo ne, akehai J.I. Kathar abang, nangdunvek tu nonke pulo. Nangdunvek tu nonke pu amat, neli ta ning thelo, non atip abang dun longpo. Lapen kopi a registration kedamsi atum kangthong bima. Kedam ma, kedamdedet ma, ma kopisi keklem ma pu amen pen, neli abang ke chonghong dinglo. Durga Puja 12 tarik arni, Durga Puja aphrang 12 tarik arni di, kedamji pu ahut latum abang ke kopilo abidi. Banghini aphan toichot pilo. Pute neliphan nangchobailoklo. Tar mane pilo. Oh, pulo pulo tangte lake ahok nangchinidunde na pu kepatu ahormu. Lasi kechini nang ke lahelo. Registration ke la aban APHLC pu kachekrong atum ke registration ke kuri pipe, Lapen abatai tin symbol kapalari, election tin symbol kapalari aphansi chances kipi lake. Ahokpet. Dei, kadokave aphan koi nangne, BJP aphan ta koi nangne, Congress aphan ta pin koi nangne, kaprek aphan ta koi nangne je, a chance kipi. Lake. Lalu pulote itum keklem ahok kalidetlo. Ante, isi alam lapulo, ake J I Kathar. Amethang alang chinilo. Dei, neli alangliphan pu-oji tangtung te sitame ahok alam ma neli paklangdetpo dei. Alangli abang non MLA ta haihedetji arokom si chichinilo. Lapen thu council election non nangkele 2027 ta haihedetji aphansi alang angring chichinilo. Dei. Lalo pulo tangte la batai hini a-election jongsi alangli remlo pulo tangte, te alangli life angbong ke kopine kopine kehaidunji pu aning kachethe ta avelo. Lasi non abang ke alangli pangkre avelo. Pangkre avelo. Non abang ke isi langdam nang. Rongpi asangho. Ephan cherai rep nang pu alamlo. Neli alangli along ta pen ningve hini an ta damlo, chingkilo. Pen ke neli party aphan ta neli sorsa tekang ke. Non neli keklemdunji lake ahokpet ahemprek alongsi neli dodunji. Komane aphan kasorsa veret, social media along dam pen komane aphan kangton veret, lale kemeji kali. Neliphan nangpangton nang. Pima nangpapu nangpapu nang. Sitame inut rat aphan kachesongpi abang pulote, komane a-oso along chethakdundet, komane kopine abang ke neli thap ang ade kelang along chethakdundet pulote, neli kemang akam chunchedetji. Rat nangpangton nang, rat akam klempi pu tangte lapu, neli chechak dunpo, ahokpet ahemprek mane chesongpipo. Non neli Delhi ta dunpo. Prime Minister along, dak Chief Minister along dunpo, Prime Minister along dunpo. Kadokave along akam along, memorandum kedam along anta neli dunpo. Neli rat aphan evidence neli vanpiji. Lahelo. Tangka party registration lake klemji ahut pu hijack det pu, masi nangpu hijack det lo. Bangphli, bangphli hijack det. Hijack det pu. Bangphli hijack det alam ke lalo. Komat masi registration kedam ma? Amen ke? Amen. Amen. Amen ke lahelo jong te ta chok. Jong itha. Setame jonglo pulo tangte monit atum ke hedi. Non isi neli isi example alam. Neli ahok alam neli pu kedi. Te ke-ongdung amonit ke neli bedo adi rei kedi. Pirthe along kedi. Neli birodhi ta dopo kedi. Neli be ta dopo kedi. Lasi neli birodhi atum ke pisi nangjongpidetlo. Lalo mati puji di. Lalo ke puji. Laso apotsi neli amen jongtungdetlo. Sitame jong nangji pu tangte lapu neli jongdet ta melo. Kursing ta lo. Rajesh Tisso ta lo. Rajen Timung ta lo. Sarkiri Rongphar ta lo. Lahai atum lo. Samson Teron ta lo. Registration kuri aphan a-department ke latum lo. Abhag ke latum lo. Kong Rongpi aphan toinoi, lakh isi tangka le lutdun chok, neli registration vanpidetji. Ahok alam si pulo. Te pi apot neliphan nangpon hede. Registration amen pen latum Itip along runglo. First time kerung ke inut a-constituency along. Inut a-constituency mane inut a-candidate lo. 700 runglo first. Registration aphan. Registration aphan 700 runglo. 700 into 26 pulote ko-an lo? Nangtum putha. Kali ko-an bak doji? Lakh thom aso si bo. Komane 700 ma 7000? 700 first lo. First abang 700 si kerunglo dei. Lake ko-an lo? 2022 aningkan si runglo. First abang ke. 22. 26 constituency lo. Lake constituency kalilo. Election hala ticket ke-enji pu atum abang do lake. 18,200. 18,200. Plus contractor atum dolang. Plus company atum dolang. Plus kodane sonsi pudam elo tangte neli bala ahok abang ke evidence ave apot nang kopisi pudam puji di. Seta ahok pen alam abang ke patujoi pen kadokave ta registration pu aphan pudamlo, areng angmi pithur phrok pen amat labangso abang collection endetlo. Lake ahok lo dei. Dei. First time lo. Hala ke failure pulo. Chokchedet pulo. Kopi ke chokche lake chinidetlo. Second time abang ke neli jongjung pidunlo 15,000. Lake inut a-candidate si pinangpo. Dei, 15,000. Lake registration aphan ke important ke-en nangji ke candidate atum helo. Pu amen pen neli helo kave nai candidate lo. Poisa kave nai abang lo 15,000. Lapen sonak thaksi komane Amohon Singh Tokbi, MS Tokbi atum ke poisa dokok, neli pen lichet. Komane Deuri Terang pu ason son ke neli pen lichet. Komane Bapuram Terang pu ason son ke neli pen lichet. Dopik, hatum ke neli ke chini ateng ke. 3 lakhs 90. Alakh, alakh si atum ke pilo. Plus, contractor, bhari bhari businessman, lapen ke employee atum registration amen pen chenglok di rong aso han kejor atum aphan, lapen thu plus PS committee pen dolang. Te PS committee nangli mathatha. Isi a-PS pensi registration 500 runglo pulote neli Langpher ke 52 PS. Lata dolang. All Karbi Anglong ko-an thousand a-PS do. Lapen pen non last ke rungdetlo. To, non aphi si angdeng ke pichunpo apot. Nang Rajesh Tisso, nang Kursing Timung, di, nang Rajen Timung, nang Sarkiri Rongphar, nang Samson Teron. Nangtum aphan ning kethelo, non last ako ko-an mang nangpidundetpo pu ma rat atum pidundet. Pidundet amat non bang abangthu abang ke vanpi thekthedet. Vanpi thekthedetlo. Nonke ke election nangle thulipo, MLA election nangle thulipo. MLA election nanglelo pulo tangte ilitum ke kopilo longpo ke, APHLC la non J I Kathar kejapon a-group ke pilo longpo ke, nopak tahai po, nokengrakso tahai po. Kopine nang dai ko paklipo ke, symbol chithidunpo ke. Kedamtang neli ke experience lo. Torch arjan pehai nang pu hang non pu ma hangrelo. Kejo ahut abang ke neli ke kolom buhi si longronglo, kolom sehi longronglo. Torch arjan ke bang nangchirai pidetlo ke di. Neli ke kerem par epratlo. Lapulo ke di. Non ta di, ladak, heri, Martina Katharpi. Borjan. Yes, Borjan. Borjan lapu helo. Slogan kehang ke, chekli ani anthom aphrang pusi slogan hangret mati di. Jita nomination file lo, hopta ruang bang nomination file lo. Martina Katharpi ta kelong kaprek. Hadak slogan kehang, slogan kehangledet. Keduk kelang arat, ili Karbi kachini atum arat atum ke, sarpi sarpo atum ke bang aning alo sep detlo. Torch arjan pulo. Hadak ta torch arjan ta dokok. Parok amonit dokoklo. Anke rat atum pulo, torch arjan kali itum ke pulo, kopi kalidetpo. Tumi tumi ding he atum torch arjan pehai nang pu itum meeting lo, hanglo, slogan hanglo, kopilo kalidet. Jok thorthorlo. Lapuson thakthaksi, neli kachini ateng. Napit arjan, napit arjan pulo ke di. Non MLA, napit arjan longji ma longle ma neli ke lata pudak thekthe. Dei. Neli matha jongjong ke neli ke kapachobailo pa longle, napit arjan longle. Nopak longlok tahai, pini nokerangso nangpilok tahai, lapu lipo. Ako hini alam neli non pupo. Non by-election dolo. Howraghat, Singhason. Ban Singhason. Non mane langdam nang result ke. Singhason ta APHLC ke haitang. Kalima. APHLC ke haitang. Akai J I Kathar ke humnam jokon teng non ke. Humnam jokon cholo. Dak haidet mati. Singhason ke chu MP election ateng, result ateng pote Singhason ke haidet. Haidet si itum khana ta chodetlo ke. Batai thom khana cholo. Aho alam lo. Te non by-election ke lang humnam jok cholo ke di. Anthu, kopuson lo humnam jok lang non ke. Langdam thu nang. Non napit arjan lang en-edet lipo ke non ta. En-edet ji la. Bang le nang ke thi kali. Methang ji chevar chor thi ya. Non ke napit arjan pen thurdunji ma la. Neli chini ateng napit arjan pen thurdunde la. Kopine kai bong, kopine pur hum jok si lahelo pu nangpaklangji. Kedamtang ta neli pulo. Neli lahelo kachini ke. Napit arjan ke itum ana party kethe. Ana party the Karbi Anglong Hemprek hangsong anong chithongklong APHLC pu ke. Napit ma ke nangne pu sar. Napit si nang pu. Symbol ke dopik lang. Machine machine symbol dolang. La napit amat ya hum jok abang tanong bo. Lasi kangtip imelo. Lapu le nangpakengset le. Setame kachungkreng na symbol si nanghumlok. Monit atum la symbol kelang pen masi de. Pu pine cheplang de ti. Lapu le yo. Lapuson ta homu si la alangli ingvai rong titi. Homu nangli pen kejong pon do je, 244A article aputhak alangtum pen abang ke kehangji kali kepadoi dialogue pu. Si alangtum ke agency klem pu si suk thak komat ne pensi latum link do ma? Link ke itum langdam nang. Neli kachini ateng ke. Kapaphelarji pulote non ke komatlo. Ruling government. Ruling government si kepaphelarpo. Pulo pulo tangte APHLC atum kopima kaningje rat athengno keklem abang ke keparlin. Dei. Ahok alam do. Non kejutsi neli ako neli nangtum aphan than ingtung ke lahelo. Neli ning oilak abang ke lahelo. Dei rat pachini ingtungte. Sitame pini nanglitum angno pachini ke lahelo. Lapen lahelo. Neli kepachini ta la-an cholo. Mo aphi ta neli te rui thoi ave. Dei. monit atum neli party ta neliphan nangro abang dopo, neliphan nanglangset abang ta neliphan nangtonpo. La apotsi neli labang ruithu ave, sitame neli isi thanji ingtung le helo. November 24 arni, November 24 arni nelitum alangli akehai J I Kathar pen meeting dorapetlo. Dei, konatlo pulo tangte, hala Hidipi pathu aklam along. November 24 arni dak nelitum meeting dolo. Meeting dodet pen nelitum meeting along ta chethanlo, lapen ke meeting dodet lasonsi alamsi alangli thanlo. Hadak abang kopilo pulo tangte, ke-ongdung pu nangkokpo ho, itum Inglong akhei pu pen amen pen la Naga atum akorte atum aphan hanglo. Hang pen chechakdunlo. Alangtum pu ke lahelo, BJP kedo-un ahut lapen Congress kedo-un ahut itum dodunlo. Ko-an nelitum dodunlo. Sita longle phelang aphuthak alangtum thangnat nangklempipe. Sita pini nangtum ke nangklempidetji pu amen pen itum vanglo apot nangtum nangklempidetnon. Lapusi pini nangtum nangjoin dunlo. Pini la Nagaland kedai an abang ke nelitum aphan patta nangpithai nangji pu amen pen. Anke non Naga atum ke punampik pulo tangte atum ke nombor hini patta do. Halaso original cheplangdetpo lake. J I Kathar ta pulo donon pulo ke mate. Patta nangtum nangpipo pulo ke. Kali le patta nang-ot krai ta do. Hala pen mangni thipo latum ke. Pen ke inut anaga abang alangli pulo, netum kevang ke laso amen pensi vanglo. Karbi Anglong alongle la chitim penang an pu Nagaland kedai ke nangtum nangpiji pu alam chak dosi netum kevanglo apot netum ning aronglo. Hadak alangtum a video clip ta theklong kedi. Naga aphan lapu social media atum tonprek ahut abang ke netum ga side si dolo. Alangli akehai J I Kathar lapen neli arjap ronglo. Naga inut abang alangli pulo, Karbi Anglong, di, Karbi Anglong land pusi pulo. Laso abang ke sar abang chekdun philo. Karbi Anglong puri, Karbi Anglong pu longle tribal land pusi puchot nai. Dak abang neli ning nangtong-itlo. Tong-itlo. Anta chu-un-edetlo neli. Pulo pulo tangte, Karbi Anglong pusi kepavir chenglo pulo tangte, la-an angdeng ne dodun-e. Langdun-e. Phurkimo langno ke, neli hala last karjapdunlo. Inpara ke nangarjap verlo sabura. Kali tangte laso pap ke nangli neliphan buli bakara nang-andetpo apot, pini pen neli kacharsamlo pu amat, bina sabun pen neli charsam thailo. Thangta avelo lahelo. Lasi danger vik keklem. Kali pulo tangte, Karbi Anglong solangdo arat atum chonghongdunnon. Chonghongdunnon. Ta ningkan kethom aphi ke Kong Rongpi kaningje alam ke ahoklo pu jongsi nangpu abang ave pulote, ningkan thom chong pini aphan rat menang saino. Lahelo. Isi alam ke hai. Kong pu laso alam abang ko-an ahoklo nangli. Kosonsi labang ke nangthanpo. APHLC atum athak kaningje kaprek arlo keklem parlin thak pu alam neli nangthanlo mati. Bikram Hanse sar akehai abang ha Guwahati damsi complain kepidamlo. Kopilo pulo tangte, BJP atum koila chonghu-et, BJP atum koila phur-et pu. Ma Bikram Hanse abang chininedetlo. A koila kephur adim along damrelo, photo thai damrelo. Ha kejutsi ke Rajesh Tisso pen Rajen Timung a koila a quarry alongsi damtutlo. Ante rat atum chiniji. Jo, BJP atum la-an corruption keklem pu. Kejutsi abang ke Rajen Timung pen Rajesh Tisso kephur a koila a quarry si haladak, Tichom arong adung hedi. Langmili he, dak damtutlo. Aphi alangli ke, pa ke damthude nai le ko pu. Hala ti thanthedetlo. Hala Bikram an thanthedetlo. Lapu ke damri ko dei. Lapu ke netum si kang kehut kachonghu pu. La thanthedetlo. Bikram Hanse abang ke damthap damphru amat la ajirpo koila along damhamlo. Lapulo mati di. Anta rat aphan pachini ke lapu helo keklem. Kalima. Hini alam. Bikram Hanse sar akehai abang ko-an kechini, ko-an kechinine, ko-an kethek, ko-an kerene labang chinine. Keta neli kehai kechini ateng ke ludetlo. Mining aphuthak si Guwahati damlo. Without mining pensi Karbi Anglong alongle Karbi atum koila chephur-et. Nangtum Assam government atum nepdun chekoi. Komane keduk abang mining choklemnedetlo di. Ne hem thikup along neli koila dokoklo, ne thikup along neli mining chokuri ne. 20-30 lakh ne mining kuri aphan. Kalima? Di. 20-30 lakh Assam government abang thon nangkoksi mining order longji. Ante mining atangka ke Autonomous Council atum longdunji ba. Amek dai dun-o chotji. Longle lake. Longji phe. Nangtum puthak longji ma. Longle kadi? Kali tu reporter atum chinilo mati. Longle kali kadi. Laso ahormu si state government asor thidun jok nangji. Lapot labangso abang nangtum initiative nangji. Bikram abang ke dak pachip damlo. Are, Bikram Hanse sir akehai abang. Mane nangli non neli non mining klemlo pulo tangte dak pen abhag longdunji ma? Ha? Longdunji ma? Longdunde kadi. Komane keduk det. Mining chikuri un-e along apot. Halaso chojor det. Komane komana pen chelang pen choklem bom apotsi kelangdun un-e. Pini arni. Komane arit along mining koila dokoklo, chuphurlo. Chuphur pen komane komana pen partner choklemlo, chuphurlo, ahem ri chikim longlo. Arlong kori, kisuman atum arlong kori chosolailo. Di, arlong chukori, arlong chuphur pen ajok chojor longlo, ahem ri dolo. Dolo kadi, ke-ongdung atum neli thekabonglo. Parokha Dengaon ke arlong chojor pen bhari bhari ahem chardon chikim longlo. Halahai hui alongsi choklem det, chojor det pu ami ketang sudun, lamhoi pidam state government aphan. Nangtum nepdun non, council atum amei jangkli apot, nangtum nepdun non. Lahelo mati pudam ke. Ha kethan case kipidam dotang ho, lamhoi pidam dotang ho, kejutsi ke ajirpo Rajesh Tisso pen Rajen Timung kachonghu adim si japon ham. Atum chini lake. Koila committee aphan arjunon. Alangtum si koila mafia ke Rajen Timung pen Rajesh Tisso. Nelitum jok ta kedobom ahut rungdunlo pulo tangte nelitum collection dodo mati di, meeting aphan koila kachonghu atum along rungdun nai pupo Rajesh Tisso quarry plangdet. Rajen Timung a koila quarry plangdet. Lapu helo mati. Keklem kosonlo ne, rat aphan kethan kosonlo ne, totally ke lake keparli nasi. Lalo pulote ingthir et kali. Lasi chonghong dun varet ta, dun varet ta, kilu so nang na. Neli ke chini plot ke. Halatum rajniti ke neli ke lang plot. Pini dambomlo, penap konatsi kedamji. Ekdom chichar dak. Kalite van tame neli nangchetokdun daji ho pini arni. Latum sik pini pena klem thekrai pulote. Ante kedamtang Hemprek hang asong pudamping nangmo pen jok ta asong asong dobomlo, vangbomlo. Asong tin phelar elo apot. Non J I Kathar group ta hanghe lake chini lorlo. Amat chechak prong nang ma? Lata kali mati di. Hang nangji. Pupe kalam kali non. Akehai Jem Hanse atum kejapon alongsi neli ta dolo. Jongsi nelitum ta hang thekthe pulote, komane komane kethek atovar klem tame. Ington nangne. Non itum damchit lang. Non itum klemchit lang. Tame a confident do. Mo neli nangthanji. Non akorte Jem Hanse kehang, Jem Hanse kejapon bom adim ta mo chokche pulote he, neli mo achitim lo nangthanji le. Chokchelo kwali pu neli nangthanji le, chobai belo lake ahok alam do. Lasi pini nangtum media korte aphan pachini ke lahelo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.